Hi friends, on continuation of chapter number 12, we already completed aldehyde and ketone part. In today's session we'll start with the carboxylic acid. So first of all we'll introduce carboxylic acid. Carboxylic acid is made up by these two functional groups. First is carbonyl and second is hydroxyl. So when carbonyl and hydroxyl combine you get COOH, that is nothing but carboxylic. So this is all about your carboxylic acid. Carboxylic acid के अंदर there are varieties of carboxylic acid. One is monocarboxylic, dicarboxylic, tricarboxylic acid. So this is just for your knowledge. Mono के अंदर example है HCOOH, CH3COOH and homologous series पूरा आप देख सकते हो. Oxalic acid is the best example of dicarboxylic acid and citric acid is the best example of tricarboxylic acid. Citric acid is CH2COOH, CHCOOH, CH2COOH. So this is all about most important general formula of carboxylic acid is CnH2nO2. So this is all about your introductory to this carboxylic acid. We moved on to this preparations of carboxylic acid. Few preparation we already did in chapter number 11. वही same reactions यहाँ पे आगे continuation में करते हैं. That is, so first is by oxidation. RCH2H, that is primary alcohol. When primary alcohol oxidizes in the presence of KMnO4 H plus या फिर K2Cr2 H plus, first primary alcohol is converted into aldehyde, and aldehyde is further oxidized. You get RCOOH, that is nothing but acid. So CH3CH2OH, if primary alcohol when you oxidize is converted into first aldehyde, and this aldehyde is further oxidized, you get acid, that is CH3COOH. Aromatic का example ले लेते हैं C6H5CH2OH. When oxidized, you get C6H5CH2, that is benzaldehyde, and further oxidized, you get C6H5COOH, that is nothing but benzoic acid. Next we have RCH double bond CHR dash, that is alkene. 11th standard alkene के अंदर chemical properties में हमने देखा था in the presence of concentrated KMnO4 OH minus and then hydrolysis. So basically हमने वहाँ पे क्या याद रखा था, जहाँ डबल बॉन्ड वो डबल बॉन्ड टूटेगा एंड ऑक्सीडेशन है तो O2 इंट्रोड्यूस हो जाएगा, तो O2 यहाँ पे ऐड हो जाएगा COOH, R dash O2 यहाँ पे ऐड हो जाएगा COOH, तो you get RCOOH and R dash COOH. Example CH3 CH double bond CH C2H5. डबल बॉन्ड टूट जाएगा और जहाँ जहाँ डबल बॉन्ड है वहाँ O2 इंट्रोड्यूस हो जाएगा. So CH3COOH and C2H5COOH. On hydrolysis we get CH3COOH and C2H5COOH. Next we move on to this Grignard reaction. Grignard reagent, that is CH3MgBr, when treated with CO2, C double bond O, double bond O, this is nothing but simple carbon dioxide. So once again C goes to C. So this methyl goes to this carbon and MgBr goes to this oxygen. So this methyl goes to this carbon and this MgBr goes to this oxygen. So what we have CH3, then C double bond O and then MgBr. Once again CH3, then CO, MgBr. On hydrolysis, simple hydrolysis कीजिए HOH. So you get CH3COOH, that is our major product, that is called as acid, and byproduct is MgOHBr, that is your byproduct. So this is Grignard reagent. Next is hydrolysis. RCOCl H2O. H2O is nothing but H plus plus OH minus. तो सिंपल यहाँ से हाइड्रोलिसिस होगा OH and H. You get RCOOH plus HCl. Example CH3COCl plus H2O. On hydrolysis you get CH3COOH plus HCl. This is nothing but acetic anhydride. Acetic anhydride on hydrolysis you get 2 mole of RCOOH. That is nothing but acid. Now simple best example, acetic anhydride CH3COO, COCH3, H2O. अब H2O is nothing but H plus plus OH minus, तो ये सिस्टम में ऐड कर लीजिए. यहाँ पे आप H, यहाँ पे OH. This is nothing but CH3COOH, that is one acid, CH3COOH, that is second acid. You get 2 mole of CH3COOH. So this is acetic anhydride. दोस्तों ये हाइड्रोलिसिस जब भी हम कर रहे हैं, नेक्स्ट केमिकल रिएक्शन में पूरा उल्टा करना है. पूरा उल्टा मीन्स वहाँ पे एसिड का रिएक्शन करेंगे एंड एसिडिक एनहाइड्राइड बनाएंगे.
एसिड का रिएक्शन करेंगे ना एसिड क्लोराइड बनाएंगे। यहाँ पे हमने एसिड क्लोराइड का हाइड्रोलिसिस किया, वी गेट एसिड, एसिडिक एनहाइड्राइड ऑन हाइड्रोलिसिस वी गेट एसिड, जस्ट बिकॉज वी आर डिस्कसिंग अ प्रिपरेशन। नेक्स्ट 11th चैप्टर में हमने पढ़ा था एसिड प्लस अल्कोहल यू गेट एस्टर। सो नाउ जब भी हम एस्टर का हाइड्रोलिसिस करेंगे वी गेट एसिड प्लस अल्कोहल। सो RCOOR dash H2O. H2O is nothing but H plus plus OH minus. So what we have? We have RCOOH, that is acid, R dash OH, that is alcohol. C6H5 COOCH3 hydrolysis H2O. So basically we have H OH, you get C6H5 COOH and CH3OH, that is acid plus alcohol. Next we have a amide. On amide hydrolysis RCONH2, on hydrolysis we get acid plus ammonia. So basically H and OH. Hydrolysis, what we have? We have RCOOH, that is nothing but acid, and NH2 and H, that is NH3 is evaporated in the atmosphere. Example CH3CONH2 plus H2O, OH and H, you get acid and ammonia. C6H5CONH2, same hydrolysis, you get C6H5COOH and ammonia. Next is RCN, in the presence of H3O plus, you get RCOOH. जहाँ जहाँ CN वहाँ वहाँ COOH. सिंपल याद रखिए, जहाँ जहाँ CN वहाँ वहाँ COOH. CH3CN on acidic hydrolysis you get CH3COOH and C6H5CN H3O plus you get C6H5COOH. नेक्स्ट कन्वर्जन में बहुत हेल्प होगा आपको टोल्यूइन टू बेंजोइक एसिड कन्वर्ट करने में। तो फर्स्ट स्टेप, टोल्यूइन इन द प्रेजेंस ऑफ KMnO4 बेसिक कंडीशन OH माइनस यू गेट COOK एंड ऑन हाइड्रोलिसिस यू गेट COOH। कन्वर्जन में ये इंटरमीडिएट स्टेप दिखाने की जरूरत नहीं है, आप कैसे करोगे तो कन्वर्जन में आप डायरेक्टली यूज कर सकते हो। लेट्स टेक एग्जांपल फिनाइल रिंग CH2CH2CH3। सिंपल यहाँ पे टोल्यूइन भी है, तो टोल्यूइन ऑन हाइड्रोलिसिस फॉलोड बाय दिस यू गेट बेंजोइक एसिड। लाइकवाइज CH3CH2CH2, अगर 3 कार्बन की चेन है देन आफ्टर यू गेट COOH। तो क्वेश्चन होगा सर कब तक ये COOH मिलेगा? तो टिल 3 कार्बन चेन यू गेट COOH। 4th कार्बन से ये ऑक्सीडेशन फिजिबल नहीं होगा, जस्ट बिकॉज नॉन पोलर पार्ट बढ़ जाएगा, ऑक्सीडेशन कैन नॉट टेक प्लेस वेरी इजीली। सो व्हेन टोल्यूइन ऑक्सीडाइज यू गेट COOH and phenyl ring के ऊपर 1, 2 and 3 carbon, that is propyl benzene, that is also gives you this benzoic acid. So this is all about your preparations of acid. Immediately we move on to this chemical reaction. सर acid बना तो लिया, आप करेंगे क्या? तो chemical reaction, जितने भी preparation हमने देखी है उसका उल्टा कीजिए, that is your chemical property. कुछ नया नहीं है। हमने सबसे पहले किया हाइड्रोलिसिस ऑफ एस्टर, अब फर्स्ट पढ़ रहे हैं केमिकल रिएक्शन के अंदर, दैट इज कॉल्ड एस्टरिफिकेशन। एस्टरिफिकेशन इज नथिंग बट एसिड प्लस अल्कोहल इन द प्रेजेंस ऑफ H2SO4 you get ester, RCOOH, R dash OH, OH from here, H from here, water molecule is released, you get your ester. CH3COOH plus C2H5OH in the presence of H plus H2SO4, OH from here, H from here, you get CH3, COO, C2H5 plus water molecule. Another example, C6H5, COOH plus methanol, OH from here, H from here, water molecule is released, you get your ester. The first in chemical reaction is esterification. Next is acid chloride. Now we have acid treated with PCl5, PCl3 or either SOCl2 or SO2Cl2. You always get RCOCl, RCOCl, RCOCl. हमने प्रीवियस सेशन में क्या देखा था? RCOCl on hydrolysis we get acid plus HCl. अब यहाँ पे उल्टा हो रहा है, RCOOH when treated with PCl5, PCl3 or SOCl2, SO2Cl2, we always get acid chloride and HCl is our byproduct. So formation of acid anhydride, when we start with 2 mole of acid in the presence of P2O5, P2O5 is really very good dehydrating agent, we get CH3COO, COCH3. So let's elaborate this equation. Let's take 2 mole of acetic acid, that is CH3COOH, CH3COOH, OH from here, H from here, water molecule is released, and what is left in this side? CH3COO, COCH3, that is nothing but acetic anhydride. इन प्रीवियस हमने पढ़ा था एनहाइड्राइड है, उसका हाइड्रोलिसिस किया, वी गेट एसिड। अब उल्टा कर रहे हैं। दूसरा एग्जांपल सक्सेनिक एसिड, CH2COOH, CH2COOH, P2O5,
So OH from here, H from here, water molecule is released. What we have? We have succinic anhydride, CH2, COO, COCH2. That is succinic anhydride. Next, amide. When acid is treated with ammonia, intermediate condition में क्या बनेगा? ये H सबसे पहले यहाँ पे चला जाएगा. You have RCOO and H4 plus. Then water molecule is released. H2 from here, O from here. H2 is released. What is left? R, CO and H2. तो acid to amine. Previous session में हमने पढ़ा था amine on hydrolysis you get acid plus ammonia. पूरे उल्टे reactions कर रहे हैं. Next is Hensch-Decker reaction. Chapter number 10. Haloalkane और haloalane बनाने के लिए हमने use किया था. When RCOOH treated with Ag2O, you get RCOOAg. Br2 in the presence of CCl4, we get RBr plus AgBr plus CO2 is evaporated in the atmosphere. Another example, CH3COOH, Ag2O, we get CH3COOAg, Br2 CCl4, Ag from here, Br from here, AgBr is released, CO2 is evaporated in the atmosphere and Br is introduced, you get CH3Br. So this is your Hensch-Decker reaction. Two most important name reaction, that is decarboxylation and HVZ, Hell-Wohler-Zensky reaction. So सबसे पहले देखते हैं decarboxylation. Decarboxylation is nothing but removal of carbon dioxide or carbon. So first we start with RCOOH in the presence of NaOH. NaOH is strong base. Strong base has tendency to absorb acidic proton. So OH from here and H from here, water molecule is released. And you get RCOONA. Once again, acid when treated with NaOH, NaOH is strong base has tendency to absorb acidic proton. H from here, OH from here, water molecule is released, you get RCOONA. Next step is treated with NaOH-CaO. NaOH-CaO commonly known as soda lime. Chemistry laboratory में side bench reagent में पढ़ा होगा this soda lime. So second step के अंदर क्या होगा? Na and Na, Na2CO and O, CO3. Once again, RCOONA at the end of first reaction. Second reaction NaOH and CO के साथ reaction कीजिए. So Na and Na, Na2, CO, and O, CO3, and this H goes to R, you get RH and Na2CO3. So likewise, हमने start किया था RCOOH and we end with H. तो ये जो CO2 है वो सिस्टम में से निकल गया और you can say that one carbon decreases. शायद अभी भी क्लियर नहीं है, एक और एग्जांपल डिस्कस करते हैं, शायद यू गेट क्लियर आइडिया. CH3COOH इन द प्रेजेंस ऑफ NaOH. NaOH क्या है? स्ट्रॉन्ग बेस. स्ट्रॉन्ग बेस क्या करेगा? एसिडिक प्रोटॉन को खींच लेगा. तो OH फ्रॉम हियर, H फ्रॉम हियर, वाटर मॉलिक्यूल इज रिलीज. व्हाट वी हैव? CH3COONA. नेक्स्ट स्टेप NaOH-CO, सोडा लाइम, Na and Na, Na2CO and O, CO3, Na2CO3 is released and this H goes to CH3, you get CH4 plus Na2CO3. So likewise this is called decarboxylation reaction, CO2 removal or 1 decrease the carbon. Next is Hell-Wohler-Zensky, that is also known as HVZ reaction. Three scientists Hell, Wohler and Zensky जिन्होंने ये बनाया, that is HVZ reaction. So this reaction कार्बोनिल टू एडजेसेंट कार्बन में से प्रोटॉन निकलेगा. CH3, CH2, COOH in the presence of red phosphorus Br2. So ये Br, this COOH के एडजेसेंट कार्बन में से H and Br यहाँ से निकलेगा. HBr, we have CH3, CHBr, COOH. One more H is there. So second step, red phosphorus Br2, H from here, Br from here, HBr is released. We get CH3, CBr, Br, COOH. Still, किसी को लगेगा सर इसके एडजेसेंट कार्बन में भी एक प्रोटॉन है, तो नेक्स्ट वी ऐड रेड फॉस्फोरस प्लस Br2. So when we add red phosphorus plus Br2, no reactions takes place. Means Hell-Wohler-Zensky only and only applicable for this carbonyl to adjacent carbon. यहाँ पे 2 प्रोटॉन है तो 2 टाइम सब्स्टिट्यूशन हुआ. बट अब फर्दर रेड फॉस्फोरस Br2 डालोगे तो यहाँ पे सब्स्टिट्यूशन नहीं होगा. So that's why no reactions takes place. Last but not least, that is electrophilic substitution reaction. You are aware about it. COOH is meta directing group, तो अपकमिंग स्पीशीज मेटा पोजीशन पे ही जाएगा.
So when benzoic acid is treated with concentrated HNO3 and H2SO4, we get meta-nitrobenzoic acid. And when bromination you take place, when Br2 in the presence of FeBr3, bromine is introduced to this meta position, we get meta-bromobenzoic acid. So likewise, in this session, first we start with the chemical preparations of acid and we end with chemical reactions of acid. अब नेक्स्ट सेशन में एसिड पढ़ रहे हैं तो उसकी एसिडिटी के बारे में तो डिस्कस करना ही पड़ेगा. तो नेक्स्ट सेशन विल डिस्कस द एसिडिटी ऑफ एसिड एंड फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ एसिड, aldehyde and ketone. So this is all about your today's session. Thank you.